Ɣɛn rɔt thiëëc da yeŋö ba looi baai. Ɣɛn bï rɔt ya thiëëc yeŋö ba looi baai panda. Ɣɛn rɔt thiëëc da yeŋö ba looi baai. Yïn baai yï piŋda. Ɣɛn rɔt thiëëc da yeŋö ba looi baai. Ɣɛn bï rɔt ya thiëëc yeŋö ba looi baai panda. Ɣɛn rɔt thiëëc da yeŋö ba looi baai. Yïn baai yï piŋda. Ɣɛn rɔt thiëëc da yeŋö ba looi baai. Ɣɛn bï rɔt ya thiëëc yeŋö ba looi baai panda. Ɣɛn rɔt thiëëc da yeŋö ba looi baai. Yïn baai yï piŋda. Ɣɛn rɔt thiëëc da yeŋö ba looi baai. Ɣɛn bï rɔt ya thiëëc yeŋö ba looi baai panda. Ɣɛn rɔt thiëëc da yeŋö ba looi baai. Yïn baai yï piŋda. Good morning. Ke cä ke lec arëët wek kɔc bï kënë ŋɛ̈ny, wek kɔc kuɔn tɔ̈ tënë. Yen bï wɔk tënë kööl ë kë thiin puur. Cä dhil ŋɛ̈n, wɔ tɔ̈ BCYA complex. Cï man yï wɔk kën, ë center da bï wɔ mïth Bor, ku bï ku nhiaar by all means, bï dhil naŋ kë loi ku thïn, bï Bor yïn da bï dhil kɔc. Ɣɛn ke cɔl Manyɔŋ Jɔŋ Maguan Nhial Lucia. Ɣɛn ke Elijah Manyɔk, ɣɛn mɛnh Bor. Initiative yen cuk gɔl tënë, initiative kɔɔr wɔk acam wönyden bï complete. Bɛ̈ny Machar Aliɛɛr yen ë masul center, one of the secretaries. Wɔ cï buk bɛ̈ɛ̈i bei, buŋ cɔl buŋ luɔi. Buŋ luɔi ke kënë, cï mïth Bor. Buŋ luɔi ë buŋ na yï mɛnh Bor, ke yïn bï kë thiindun yïn luui, yïn paandun luɔi. Ba dhil a bɛ̈ɛ̈i ku ba bɛ̈ɛ̈i Sunday. Wɔ loi kë cɔl material raising. Ŋɛn can gɔl initiative. Kaka ai blocks 200 aca bɛ̈ɛ̈i. My personal contribution. Cement ë bɛ̈ɛ̈i tï nɔŋ cement ë ke 20. Ke my personal contribution to the BCYA Community Center. So, man ɛn bari kor buŋ luɔi. But how in the history pan Bor man adek yen. Ɣɛn rɔt thiëëc da yeŋö ba looi baai. Ɣɛn bï rɔt ya thiëëc yeŋö ba looi baai panda. Ɣɛn rɔt thiëëc da yeŋö ba looi baai. Yïn baai yï piŋda. Ɣɛn rɔt thiëëc da yeŋö ba looi baai. Ɣɛn bï rɔt ya thiëëc yeŋö ba looi baai panda. Ɣɛn rɔt thiëëc da yeŋö ba looi baai. Yïn baai yï piŋda. 200 blocks with 20 bag of cement. Kole pɛi nïndë? Pɛi nïndë tiɛɛr ku. Di, ma kede, pɛi nïndë tiɛɛr ku bɛ̈r kole pɛi nïndë bɛ̈r. So, an cï rɔt tääu in the record, buŋ luɔi pan Bor, an ya rɛn en cɔl. Ba bɛ̈n in ŋɛ, ku ba ku tääu rɔt. Wä mïth ke kuɔ, to be honest, acïn kë rɔt looi kë cï kɔk yen looi yen. Center mïth Bor, en cie center akuma Majip, ku en cie center Majip, ku cie center raan tök. Këda wadhia, ku cï mïth kɔ̈k bï bɛ lɔ bɛ̈n wecök, bï bɛ lɔ utilize. So, kënë ka ye wɔ ke nhiaar, cï këde raan ëbɛ̈n, yï mɛnh Bor, ku nɔŋ bï lɔ ku kë rou, ka ku kut yak, ke bɛ̈i ke center yic, ben ke center duɔn, ben abï looi, ben bï döŋ in the history, ben raan cï pan Bor luɔi, ben bï döŋ buŋ luɔi. Yen ke wɛ̈t yek en welcome, bɛ̈n ku luɔi. Bɛ̈ny Machar. Ee yen, we baai, we kɔc daai, we la yïn Elijah Manyɔk. Yïn cuk leec arëët në initiative cä gɔl. Yïn kaar ba lɛ̈k we kɔc Bor. Cï man ë cïn Elijah ye lueel, kënë ee kër Bor, acie kër raan tök. Ku anɔŋ ka juëc kuɔn yuk ke looi. Na kääc center, ke wɔ cie ba la jur. Abï aa kër Bor, na nɔŋ kë looi, ë ka looi. Cultural activities ye ke looi, akɔɔr bï ke ya conducted tëtënë. Ku because akën thök, yen ka yen wek e tïŋ, anɔŋ ka juëc kɔ̈k ye ke looi, cï man training wäär looi, looi nyïïr ke, nyïïr Bor cï la wɛi. Ë suppose bï training den bï looi tënë wäär, ke cï be lɔ bɛ̈i kɔ̈k kɔ̈k keec, because anɔŋ facility. But because akën thök, yen ka cïn keek bï la looi bï wäär. So we mïth Bor, initiative cï Elijah cï gɔl, ë initiative kɔɔr wɔ week wedhia. Ku kë kɔɔrku aa materials. Material kɔɔr keek tɔŋ week aa kakë luɔi. Töŋ keek ë cement, man ë tuuc cä lɔ nhial. Këde rou aa blocks. Ka cï yïn yic akë bɛ̈ɛ̈ikë, akɔɔr wɔk mïth Bor ëbɛ̈n, na nɔŋ kë lëu, ke bɛ̈ɛ̈i. Tum kɔɔrku, wɔ kɔɔr solid block, ke kërë len wɔk foundation da. Ken ke cï yïn yic acï bɛ̈ɛ̈i. Tum kɔɔrku yadë, ee big hollow. Big hollow. Yen ka ben ɣöc, yen ka ben lɔ nhial. Wɔ kɔɔr liɛɛt, wɔ kɔɔr aggregate. Aggregate atɔ̈ tënë, acï ë bɛ̈ɛ̈i, but abï dhil daat të koor. Wɔk yadë, Elijah Manyɔk, ke wɔ ye group looi fundraising, yen ka bï wɔ mïth material fundraising. So we mïth Bor ëbɛ̈n, nɔŋ kë lëukë, Elijah Manyɔk, ku ye bɛ̈n tɔŋ raan week, ke yïn gaamë kë thiindun lëu. Ku buŋë, aben wɔ raan ëbɛ̈n, nɔŋ kë cï bɛ̈ɛ̈i wäär, nɔŋ kë cï raan bɛ̈ɛ̈i man, ku kë bï raan bɛ̈ɛ̈i miäk, abuk tääu rin thïn. Ku ka bï ya buŋ bï tɔ̈, ee buŋ ben wɔɔk mïth Bor, buk kek aa recorded, because ee history ka kɔɔr ku buk looi. Na nɔŋ kë le looi miäk, ke wɔ buk kɔɔr buk rinku kɔn aa ciɛk tënë. Yïn mɛnh Bor, luui paan Bor, ka yïn raan kɔɔr ba ya jam, yïn cï baai luui. Kë kɔɔrku acie Bor jam, ee Bor luɔi. Bor luɔi ee gɔl kë cï Elijah looi, ku yen ka kɔɔrku buk luɔi wɔdhie. Wɔ cï ya too critic on social media, ku luɔi aliu. Na luɔi kë cï jäl bɛ̈n, akɔɔrku buk raan buk ya registered ë kë ye looi, ku na yï la jam, yïn ë jam kë yï looi. So wɔ kɔɔr raan ëbɛ̈n bï ya luui, ku bï rinke buk ke registered tënë. Ku buŋ acï bï kɔ̈ɔ̈c kenë wɔɔk, because adït arëët projects ke BCYA ke ka Kur Majip, alë bï ke thöl, ku hukuma dɛ bï bɛ̈n abuk hand over, ku yen ka bï ya reference book mïth kuɔn ke Juba. Na nɔŋ kë lueel ë looi, ë ka buk ya reference, yöŋ ca looi wäär, ku yöŋ ba looi të le yïn bɛ̈n, kë yïn ye kɔn luui before. So bï ya Bible dɛn, yen ka bï ya raan aa tääu luac chapter këde, Manyɔk manë, ku ye Bible ë kööl ë ka buk kueen. Elijah Manyɔk 18, gɔc 10 cök 8, muguɔ̈r 14, yen ke kööl de ni gɛ̈ɛ̈r ë rin piny. Ku kë cï looi, ee 200 blocks acï ke bɛ̈ɛ̈i, ku 20 bags of cement. Ke ka ka tɔ̈ wakɔ̈ɔ̈th kuc. So we mïth Bor, wɔɔk yadë, wɔ bï cath, ke wɔ kɔɔr wëu. Because na cuk materials cuk ke bɛ̈ɛ̈i, ke ka ke materials acï bï lɔ nhial. Engineer ku contracted abï kɔɔr ë kë yen luui. Ku kë yen luui yadë, aa we mïth Bor, wek aa bï bɛ̈ɛ̈i. WhatsApp groups ke mïth Bor ëbɛ̈n, from today onwards, anɔŋ initiative yï cuk gɔl wäär. Kur wɔ wëu, ben wɔ kek foundation, ben wɔ ke cɔl lɔ nhial. Ɣɛn, ku SG, ku Deŋ Aliɛɛr, wɔ bï cath, tɔŋ raan yuku tïŋ, ke nɔŋ kë lëu paan Bor. Na ca miɛt du bɛ̈ɛ̈i, ka lɔ buŋ yic. Buŋë abuk print kööl luui kënë inaugurated. Ku wɔ bï kɔc kueen raan nɔŋ participation cï looi në ye kënë yic. So wɔ bï cath ke wɔ kɔɔr wëu, ku wɔ bï cath, Elijah Manyɔk abï wek aa thiëëc materials. So raan nɔŋ materials ken tɔ̈, Elijah Manyɔk ke. Wëndhun tɔ̈, ke yïn ye raan kën ku deer, ku kɔc cuk e yök, wɔ kɔɔr kakë, wɔ kɔɔr buk gɔl as soon as possible. We ca ke leec, paan Bor is bigger than us, paan Bor alëu ku buk luɔ̈ɔ̈i wɔdhie. We can make it great. Acïn paan rɔt looi ëtök, aa kɔc ka ye looi, ku I believe resources tɔ̈ kën wɔɔk, wɔ mïth Bor aliu në bɛ̈i kɔ̈k. So why not cïn wɔ këda looi? So my appeal, ke yen ye final remark dië, we kɔɔr keek. Gɔl mɛnh koor, ku cï kënë la tïŋ, ë ka kɔɔrku këden bï pledge ku bï bɛ̈ɛ̈i. Kë kɔɔrku now ë more of action. Acie pledges buk kek aa la thiic, na jakdu pledge ku ba bɛ̈ɛ̈i, ke welcome. Ajakdu lueel, ke bɛ̈ɛ̈i. Wɔ bï tɔ̈ tënë, na ye raan kɔɔr bï kakë bɛ̈ɛ̈i, ke kɔɔr ɛn, number aba kuɛn week, ee 0923348074. 0923348074. Kek, na nɔŋ dun kɔɔr abɛ̈ɛ̈i, yuɔ̈ɔ̈k ɛn ë number, yïn ba bï gäär rin piny, ku ka ba bï lööm ke photo, ku yïn buk tääu rin ë lin kɔɔr wën cï luui ë pledge, ku ka ka ken bɛ̈ɛ̈i. WhatsApp group abï cath, starting from Elijah tonight in all BCYA WhatsApp group. And thank you. SG? Wek ca ke mɔ̈ɔ̈th, kɔc Ajak Media, jɔl a Pesa Yuka, jɔl a we mïth Bor daai live worldwide, thïn Juba, jɔl a kɔc outside the country. Kë loi ku ëmanë, ee ke cɔl material raising for construction of NCY complex. During our campaign, ke wɔ ke lɔ në baai yic, ë cuk lueel na lɔ ku lɔ baai yic, ke wɔ bï mïth Bor, abuk ke ye center den ben kek, arëër thïn ben ke activities ken a looi thïn. Yen ke ke cï jɔk ëkööl ë cuk kan launching of phase two ë cuk kan looi few months ago. Ku man cïn wɔ cuk bï lony, jɔl a third one now material raising ka lo ka tɔ̈ wɔ thïn. Raan buk leec, raan cɔl Elijah Manyɔk Jɔk, cie kënë, he is spearheaded by, for example, cïn 200 lɔp, cïn ke bɛ̈ɛ̈i ku jɔl a 20 bag of cement. Ë kakë, ke ka bï ke luɔi use le londa le Jɔk. Ke ba mar, awo mïth Bor tɔ̈ në Juba, ë kënë can bï kɔ̈ɔ̈c, ka cïn kääc kɔ̈k pei abï kɔ̈ɔ̈c week, because ë luɔi ke Jɔk. Ku na ye luɔi ke Jɔk, kɔɔr bï ŋɛk ke thiinde bɛ̈ɛ̈i, ku bï ŋɛk ke thiinde ku bär, yïn bï gär piny piny. Ë kënë alɛɛc dït arëët. Two, ë team ë cuk task ke wɔ ye leadership, BCYA, bï lon bï kuany cök, acie wɔ ye leadership wɔ bï spearheaded, it will be headed by team ë cï bɛ̈ny Akura Unico cï kuany, which is Elijah Manyɔk, acï bï tääu bï en a chair of the committee, which will, yen ka bï team yen ka bï lead in resource mobilization. Acï resource mobilization cï thök, ku cï a convince that ka cï ke yök, abï wɔ ca Jɔk londa, ke wɔ bï Jɔk. Elijah Manyɔk atɔ̈ ke chairman of the committee, ku yï Machar Aliɛɛr atɔ̈ thïn, Jɔk Majök atɔ̈ thïn. Team adït arëët, ada ka adït cakë kueen. So team, yen ka ben wek, anything cï raan a yök, ku cï thiëëc, you forward it to kënë. So an cï piɔ̈u miɛt arëët dït, because kë loiku ë kë wäär cuk lueel ka buk ye mïth Bor ka cuk jɔɔk cök. So na tiɛŋkë wɔ tɔ̈ live like this, ke we yuk ë cɔɔl, ba material du tɔ̈ kën yïn, ye cement ba lëu, ye block ba lëu, anything. Cɔl these people ku abï bï bɛ̈i to the center like this, cï man cïn wek tïŋ this block. Amen. So an cï piɔ̈u miɛt arëët dït. Anɔŋ raan töŋ ca gär man thiök, John Acaŋ Aliɛɛr, yïn ca leec ëmɛn adumut ya raising $50 right now. So acie yïn ca dhuɔl lɛc këdu, it will be factored into this. So kënë, yen ke kaar ba leec. Akura Yuɛn atɔ̈ ë we muɔ̈ɔ̈th, wa nhiam wek ke we mïth Bor. Anɔŋ na bï bɛ̈n live, ka bï bɛ̈n after this të nɔŋ ɛn any contribution in bï tääu, jɔl a other executive members. So fundraising ë gɔl, ë ba cooperating with the team, kë tɔ̈ kën yïn ke ba lɛ̈k ke ku bï gaar rin piny. So kënë ë kë tɔ̈. In regards to kë ba jam mar, people are so furious why cïn General Assembly, cïn ye looi. General Assembly is around the corner, so prepare. It is not very far from now. So General Assembly almost bï cɔɔl. So kënë ë bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Ka wun guɔ. Thank you. Kë kaar ba, we are materials cï Deŋ ke näk, abï ya tɔ̈c man tuk materials. Në Deŋ ke, wɔ nɔŋ mukzin. Kënë mukzin, paan wäär cuk diɛɛt. Ë wɔ cuk kënë ɣön. So we mïth Bor, nɔŋ kɔc jam, ku we wak ë tɔ̈ wäär. We wak ë tɔ̈ ku ka ku Bor aa looi ke. So piny ke acuk kek tääu thïn, mukzin duɔ̈n ke. Ka kuɔn bäk ya bɛ̈i abï ya safe. Abuk ya tääu ɣöt, ku luɔi abï gɔl immediately. Because whatever material ca bɛ̈i abï ya tääu, can abuk kɔc abuk tïŋ ka ŋa lɔ nhial. We ca ke leec. Thank you so much.